Might as well. We just did Ilocano phrases. So right now, might as well do Ilocano word of the day. Siit. Siit. What's siit, Mudra? Tinik. Either tinik ng halaman o tinik ng isda. Siit dagitoy. Siit dagitoy. Kain na kayo. Mang mga niinang kon. Be careful, mama. Adda siit na dayta si dam. Adda siit na. Adda siit na dayta si dam. Adda siit na dayta si dam. May tinik yang ulam mo. That's all for our Ilocano WLTD. Siit. Hi there.